E te iwi, kātahi anō tō mātou hiahia kia whakaatu atu ki a koutou i te āhua o ngā karakia tapu i takutakutia ake e te iwi o Winnemem Wintu o Amerika ki runga i ngā ika hāmana i te awa o Rakaia, ka whakaaetia ake. Nā, ko te kōrero rā ia, he ika ēnei i mauria mai ai ki Aotearoa i ngā rautau o mua. Ko te iho o ā rātou karakia he whakatau mahara ki ngā ika me te hāpai ake i te ara E hoki atu anō ai ngā ika nei ki te wā kāinga ki roto o Amerika. He karakia ana mātua tīpuna kua tae tawhiti mai i te wā kāinga, engari kua tae mai i te iwi o Winnemem Wintu ki tēnei moka o te ao ki te kimi i a rātou ika hāmana. We were told that the fish just started coming here a couple of hours before we arrived. Ehara tēnei i te kaupeka pai o te tau mō te hopu hāmana, engari nā nā hāmana pea te matakite I te haramai tēnei ope tāngata whenua nō Amerika. We knew that they knew we were coming. We've been praying, we've been singing. Seen so far about four or five of them. Is it great to see them? Oh yes, very great to see them. It's like. Koinei nā ika i mauria mai i te papakaina o Winnemem Wintu i Amerika ki Aotearoa inā tau ki muri. Na te whakatūnga mai o tētahi pāpuni ki tō rātou awa, kua tata naro ā-moa nei nā Hāmana. Ināianei e tuku nei te iwi i tētahi kōrero whakapāha ki nā ika. Makes me so happy and it makes me so proud to know that there are people in in New Zealand that are taking care of these fish. E tautoko tonu ana te hau kāina. Yeah, it's not just these fish, but a whole lot of the species that people fish for and hunt for in New Zealand came from somewhere else, and they were invariably gifts from the people from that country, so being able to do something in return is a, a fairly minor way to thank them. Mēnā ka taea e rātou ētahi hāmana te whakahoki ki tō rātou wā kāina, ka tanohia mai konei. We could only imagine that we would be doing that on our own river. Hei apōpō hoki atu ai te ope nei ki Amerika, engari ka mahue iho te hāmana ki konei. Ko te tumanako hei nā tau e toru e tū mai nei, ka haria nā punua o tēnei hāmana ki Karewhōnia, whakawhānau uri ai. Rapara Tawhai, Te Karere.